selawe, ngaso, istirahat, ngaso, istirahat. Halo, selamat bertemu lagi dengan saya. Kali ini kita akan belajar bahasa Jawa Ngoko. Bahasa Jawa Ngoko ini digunakan untuk berbicara dengan teman sebaya. 25 aktivitas di sekitar rumah. Siji, tangi, bangun. Tangi, bangun. Loro, turu, tidur. Turu, tidur. Telu, angop, menguap. Angop, menguap. Papat, merem, tutup mata. Merem, tutup mata. 5, melek, membuka mata. Melek, membuka mata. 6, ngimpi, mimpi. Ngimpi, mimpi. 7, ngelindur, mengigau. Ngelindur, mengigau. 8, lungguh, duduk. Lungguh, duduk. 9, raup, cuci muka. Raup, cuci muka. 10, ngadeg, berdiri. Ngadeg, berdiri. 11, adus, mandi. Adus, mandi. 12, sikatan, gosok gigi. Sikatan, gosok gigi. 13, ngelih, lapar. Ngelih, lapar. 14, sarapan, makan pagi. Sarapan, makan pagi. 15, mangan, makan. Mangan, makan. 16, ngelak, haus. Ngelak, haus. 17, ngombe, minum. Ngombe, minum. 18, wareg, kenyang. Wareg, kenyang. 19, mlaku, berjalan. Mlaku, berjalan. 20, melayu, berlari. Melayu, berlari. 21, mangkat, berangkat. Mangkat, berangkat. 22, dolan, main. Dolan, main. 23, sinau, belajar. Sinau, belajar. 24, nyambut gawe, bekerja. Nyambut gawe, bekerja. Selawe, ngaso, istirahat. Ngaso, istirahat.